Amis geeks, bonjour, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes chaud pour la séance d'aujourd'hui. On va faire du sport. Alors, s'il vous plaît, prenez une bouteille d'eau, mettez-vous en tenue confortable et nous allons suivre les exercices journaliers avec cette séance. C'est parti. À vous les manettes. Alors, on peut voir déjà que rien qu'en mode normal, on est à 38 minutes, parce que j'ai rechangé un petit peu les paramètres du jeu pour renforcer un petit peu le niveau. Si jamais vous trouvez que cette vidéo sera trop compliquée, vous pouvez aller dans les anciennes vidéos où on a fait un truc beaucoup plus léger. Mais justement, comme au bout d'un certain temps, j'ai vu que c'était léger, je voulais renforcer un petit peu tout ça. Donc j'ai vu que dans les paramètres, on pouvait gérer des trucs. On va voir si ça va changer quelque chose, j'espère. Normalement, oui, les étirements, je les ai pas changés, donc du coup, on aura toujours des étirements au début. On aura un combo direct, deux, trois combos, et vous pouvez voir que le niveau, au niveau de personnage, l'étirement il est faible, mais les autres, ils sont en élevé. Donc on va essayer de voir ça, ça se trouve, même moi, je vais pas comprendre ce qui va se passer dans cette séance. On va découvrir ça ensemble. Mettez à votre aise la musique que vous voulez en fond et on commence tout de suite. Allez, mettez-vous dans un endroit où vous pouvez bouger vos mains, vos bras, vous étendre et on va suivre le coach. On fait des cercles vers l'avant et vers l'arrière. Vous essayez de chauffer un peu les muscles du bras pour pas se fouler les muscles, faire un faux mouvement. On met une main devant l'autre, on lève la colonne vertébrale et on va faire des mouvements assez lents de droite à gauche. Il n'y a que le haut du corps qui bouge. En haut à droite, vous pouvez voir les zones qu'on travaille. Super bien pensé. On inverse le sens des mains et on recommence. Voilà. Gardez bien les mains en l'air quand vous faites ça. Alors maintenant, on va mettre les bras derrière, puis devant. On bombe le torse et on courbe le dos quand on va vers l'avant. Là, on est en train de dire à notre corps, prépare-toi, réveille-toi, on va faire des petits mouvements sympas. Maintenant, on va se mettre sur une jambe, on va mettre en équerre, et la jambe qui va être droite, on va l'étirer en fait. Vous gardez le pied à plat et puis vous levez le talon comme ça. On va changer de jambe. Redressez-vous, le dos bien droit. Et on fait l'exercice. On a presque terminé pour l'échauffement. Vous bougez les mains et les pieds. Et on va commencer les exercices. Je vous dis bonne chance, bon courage. Je saute un peu sur place pour dynamiser le corps. Et on se met en garde. On met une jambe derrière, une jambe devant. Les mains au niveau du menton comme à la boxe. Et on va d'arrière en avant. Et on va suivre les mouvements à l'écran. Ok, on commence doucement.
右足で床を蹴ります。ストレート。しっかり腰を入れて。せーの。今度はジャブいきます。せーの。ジャブ。完璧。せーの。ジャブ。 Essayez d'être précis dans les 手を意識し mouvements. ましょう。ジャブ。まっすぐ伸ばして戻します。 Bien tendre le bras vers l'avant. 今度はストレート出します。せーの。ジャブ。ストレート。せーの。パンチ打つとき息吐いて。せーの。パンチが流れないように。リズムワンツー。これを続けていきます。せーの。ジャブストレート。ジャブを戻しながらストレート。それ一発二発。上半身だけで打たないように。はい、ワンツー。呼吸するのを忘れないように。 Commence tranquillement, juste en donnant des coups vers l'avant. Pour l'instant. せーの。打ったら必ず基本の姿勢。せーの。ワンツー。ジャブ。呼吸をしっかり。せーの。ナイスパンチ。はい、ジャブストレート。ジャブ。それです。せーの。一発二発三発完璧。せーの。1、2、3。拳が下に行かないように。ストレート出します。せーの。ワンツー。ジャブストレート。完璧。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、1、2、3、4。このタイミングリズムよく。あと8回いきます。せーの。ワンツー。ジャブストレート。トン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 。せーの。ジャブストレート。ジャブストレート。はい、二の腕を意識して。リズムあと4回。ワンツー。ジャブストレート。 Respirez bien. せーの。一発二発三発四発。せーの。ジャブストレート。ジャブストレート。ラスト。最後のパンチは力強く。はい、オッケーです。それでは一度呼吸を Essayez de contrôler votre respiration. 動きがバラバラにならないようにしっかりパンチを打ち分けましょう。それではスイッチします。 Et on va changer de sens. 左足が後ろです。右手を前に持っていきます。 On remet les mains au niveau du menton. 1、2、 Et on se redynamise. En allant d'avant en arrière. せーの。 Vous gardez les pieds bien à plat. せーの。ストレート。それです。左の拳まっすぐ。ストレート。テンション上げまし Et ょう。 vous gardez le rythme de bascule tout le long de l'exercice. 最高です。せーの。ストレート。そう。左足で床を蹴ります。ストレート。しっかり腰を入れて。せーの。今度はジャブいきます。せーの。ジャブ。その調子です。せーの。ジャブ。お腹をへこませ腹筋を意識します。ジャブ。まっすぐ伸ばして戻します。せーの。今度はストレート出します。せーの。ジャブストレート。せーの。パンチ打つとき息吐いて。せーの。パンチが流れないように。リズムワンツー。これを続けていきます。せーの。ジャブストレート。ジャブを戻しながらストレート。そう、一発二発。上半身だけで打たないように。はい、ワンツー。呼吸するのを忘れないように。今度はジャブ足します。せーの。ジャブストレート。ジャブ。せーの。打ったら必ず基本の姿勢。せーの。ワンツー。ジャブ。呼吸をしっかり。せーの。ナイスパンチ。はい、ジャブストレート。ジャブ。それです。せーの。一発二発三発完璧。せーの。1、2、3。拳が下に行かないように。ストレート出します。せーの。ワンツー。ジャブストレート。落ち着いて。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、1、2、3、4。このタイミングリズムよく。あと8回いきます。せーの。ワンツー。ジャブストレート。トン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 。せーの。ジャブストレート。ジャブストレート。はい、二の腕を意識して。リズムあと4回。ワンツー。ジャブストレート。せーの。一発二発三発四発。せーの。ジャブストレート。ジャブストレート。ラスト。最後のパンチは力強く。はい、オッケーです。リズムに乗ってきました。 Vous pouvez respirer comme ça en donnant des coups. Ça, vous réfléchissez pas quand est-ce que vous devez respirer. Ça devient naturel en fait. もう一度スイッチします。 Naturel de respirer, il y a juste 右足が後ろです。 à souffler quand vous donnez un coup. リズムを作ります。 On rechange de sens du coup. 1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは、ジャブいきます。せーの、ジャブ。
悪くないですよ。せーの、打って引いて。せーの、ジャブ。常に腹筋を意識しましょう。続けてストレート出します。せーの、ジャブ、ストレート。せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、シッシッ。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。コンビネーションです。せーの、トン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 。しっかり決めていきます。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい。1、2、3、4、5、6。リズムよく。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。せーの、トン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 。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー。せーの、二の腕を意識して。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。はい、左、右、左、左、右。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー。はい、ワン、ツー、ジャブ足します。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。左、右、左。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ。せーの、動きが小さくならないように。最後、ストレート出します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。Pensez à bien respirer. 頭の On se 中 fait で des bons enchaînements là. せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。あと4回いきます。構えて。あなたなら余裕です。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。せーの、二の腕、腹筋、脂肪を燃やして。1発、2発、3発、4発。あと2回、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。もう1回、しっかり決めていきます。はい、OK です。熱くなってきましたね。 Ça commence à se あ corser. と少しで終わりですよ。 Encore un petit effort, encore pour l'instant. Là, qu'est-ce qu'elle fait là? しっかりパンチを打ち分けましょう。それでは Je sais qu'il va y avoir des déplacements avec le corps parce que j'ai rechangé les paramètres et on va pas faire juste ces mouvements-là, hein. 1、2、1、2、Un jour, on va rien comprendre à ce qui va nous arriver. On se remet en garde de l'autre côté. せーの、ジャブ、ナイスパンチ。 Allez, せーの、打って引いて。 c'est parti. せーの、ジャブ。常に腹筋を意識しましょう。続けてストレート出します。せーの、ジャブ、ストレート。せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、シッシッ。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。コンビネーションです。せーの、トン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 。しっかり決めていきます。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい。1、2、3、4、5、6。リズムよく。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。せーの、トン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 。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー。せーの、二の腕を意識して。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー。はい、右、左、右、右、左。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー。はい、ワン、ツー、ジャブ足します。はい、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。右、左、右。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ。せーの、動きが小さくならないように。最後、ストレート出します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。これで完成です。頭
頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。あと4回いきます。 Respirez bien, soufflez. テンション上げましょう。せーの、ワン、ツー、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。せーの、右腕、腹筋、脂肪を燃やして。1発、2発、3発、4発。あと2回、ジャブ、ストレート、ジャブ、ワン、ツー、ワン、ツー、ジャブ、ストレート。 Respirez. もう1回、しっかり決めていきます。 Respirez. はい、OK。 Ouf. Je pense qu'on a vu un petit peu comment que ça s'est corsé dans ce premier niveau. お疲れ Et 様で encore, す。 on a enchaîné des mouvements simples, 苦手なアクションはレクチャー mais で en 練習 termes しましょ de う。 temps et d'intensité, それでは結 il y 果 a が une 発表 barre です。 qu'on a passée au-dessus. Hein. Ça, ce n'est que le combo numéro 1. 次は期待していますね。 Prenez votre souffle tranquillement. Prenez une boisson, vous pouvez boire un petit peu. それでは Ouf. 次のエクササイズで Et す。 on va passer à l'exercice アッ suivant. パーコンビには Les combos du 左 percut. アッパーのコンビネーションがメインのエクササイズです。ジャブ、ストレート、左のアッパーを混乱しないようにしっかりと打 Je ち vous laisse un petit peu le temps de respirer. Parce qu'on va recommencer tout de suite. Pensez à bien étirer 頑張っていきましょう。 vos bras, vos ま muscles. ずは基本姿勢です Et よ。 on se remet en garde. 腰を下げ、体の向き右斜め45度。右手顎の横。 Je pense que là, en termes d'intensité, 前、後ろでリズムを取りますよ。 on a vraiment passé un cran au-dessus. 2、前、後ろ、前、後ろ。 Allez, faites-le de votre côté aussi. On rebouge, on se remet en garde. Mettez bien les mains au niveau du せーの、 menton. ひねってアッパー。 Et on fait des uppercuts. ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。せーの、ひねってアッパー。内側からしっかり打ちましょう。下からアッパー突き上げます。せーの、相手の顎を狙いますよ。せーの、ストレート出します。せーの、ひねってアッパー。ストレート。せーの、 Allez, on fait bien les mouvements de l'autre côté de l'écran. C'est parti. L'important, c'est de faire les mouvements correctement. Essayez de viser un menton invisible devant vous pour pas lever trop les bras ou pas assez ou envoyer vos poings je ne sais où. ジャブを戻しながらストレート。続けてアッパー足します。ワン、ツー、アッパー。それです。せーの、1、2、3、そう。せーの、パンチが流れないように。せーの、1発、2発、3発。左から、ワン、ツー、アッパー。せーの、左、右、左。動きは大きく。せーの、ワン、ツー、アッパー。呼吸を Respirez calmement, それ。 mais sûrement. リズムよく。せーの、ワン、ツー、アッパー、ストレート。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン。テンション上がってきましたね。せーの、ワン、ツー、アッパー、ストレート。せーの、足腰の回転を意識します。せーの、最後のパンチは力強く。せーの、ワン、ツー、アッパー、ストレート。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、ワン、ツー、アッパー、ストレート。せーの、上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、OK です。それでは一度。 Je sais pas si vous avez vu un petit peu ma façon de respirer. Quand on donne des coups, en fait, on souffle à chaque coup. Et entre les coups, je respire. Si jamais vous savez pas trop comment respirer, essayez cette technique. Sinon, faites comme vous le sentez.
戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。せーの、ひねってアッパー、内側からしっかり打ちましょう。下からアッパー突き上げます。せーの、相手の顎を狙いますよ。 Allez, on vise un menton. ストレート出します。せーの、ひねってアッパー、ストレート。せーの、 Après, vous saurez vous défendre 入れますよ。ひねって à la アッパー、 boxe. ストレート。足腰の回転を意識します。せーの、ひねってアッパー、ストレート。せーの、ひねってアッパー、ストレート。拳が下に行かないように。Ne laissez pas tomber le point. 腹筋を意識して。今度はワンツーいきます。せーの、ワンツー構えて、ワンツー、せーの、123456788、ワンツー打って引いて、ワンツー、 Allez, せー on の、 enchaîne. ジャブを戻しながらストレート。続けてアッパー立ちます。ワンツーアッパー。 Super. それで Allez, on せ continue. ーの、123、それ。せーの、パンチが流れないように。せーの、1発2発3発。右からワンツーアッパー。せーの、右左右。動きは大きく。せーの、ワンツーアッパー。呼吸をしっかり。 Respirez calmement. そう。せーの、ワンツーアッパー。せーの、1発2発。脇を締めて打っていきます。せーの、ワンツーアッパー。せーの、ワンツーアッパー。ストレート出します。せーの、ワンツーアッパー、ストレート。それです。コンビネーションです。リズムよく。せーの、ワンツーアッパー、ストレート。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、テンション上がってきましたね。せーの、ワンツーアッパー、ストレート。せーの、足腰の回転を意識します。せーの、最後のパンチは力強く。せーの、ワンツーアッパー、ストレート。せーの、123456788、ワンツーアッパー、ストレート。せーの、上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、オッケーです。リズムに乗ってきました。 Que 残 souffler. りあと半分です。全身でリズムを取りながらタイミングよくパンチを打ちましょう。もう一度スイッチします。左足が前、右足が後ろです。左手を前に持っていきます。 Allez, on reprend un rythme. On monte les mains au niveau du menton. 後ろ前後ろ。それでは J'ai l'impression qu'on n'a pas changé, mais enfin, ひねってアッパー。 on était de l'autre côté avant. Enfin, bref. ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。ワンツーいきます。せーの、ワンツー。軸をしっかりとイメージします。ジャブを戻しながらストレート。せーの、パンチが流れないように。せーの、ワンツー。 Donnez des coups bien séparés. いきます。せーの、ワンツーワンツー。左から上半身だけで打たないように。せーの、ワンツーワンツー。せーの、12345。せーの、ワンツーワンツー。せーの、左右左右。せーの、呼吸するのを忘れないように。せーの、アッパー立ちます。せーの、ワンツーワンツーアッパー。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、ワンツーワンツ Je ー。 me suis planté, c'est pas grave. リズムよく。ワンツー足します。せーの、ワンツーワンツーアッパー。構えて、ワンツー。それです。せーの、123456788、ワンツー。アッパー足します。せーの、ワンツーワンツーアッパー。構えて、ワンツー。左アッパー。そう。せーの、上半身だけで打たないように。リズム123。ストレート出します。せーの、ワンツーワンツーアッパー。構えて、ワンツーアッパー、ストレート。ナイスパンチ。これで完成です。 Respirez bien. 頭の中でパンチを整理しましょう。 Soufflez. いきます。せーの、ワンツーワンツーアッパー。構えて、ワンツーアッパー、ストレート。あと4回いきます。構えて。あなたなら余裕です。せーの、ワンツーワンツーアッパー。構えて、ワンツーアッパー、ストレート。そう。せーの、12345。息を吐きながら。せーの、左右左右左。
続けていきます。1、2、3、4。せーの。ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。最後のパンチは力強く。はい、オッケーです。熱くなってきましたね。 Super. あと少しで J'espère ゴ que ール vous で me すよ。 suivez bien de l'autre 複 côté. 雑なコンビネーションでも混乱しないで、最後まで集中していきましょう。 On se concentre 次は jusqu'au スイッ bout. チします。 On se 右足が前、 déconcentre pas. 左足が後ろです。右手を On 前に garde un 持っていきま moral す。 d'acier リズムを作ります。1、2、1、2、 et on se met en 前、 garde de l'autre 前、後 côté. ろ。それでは右アッパーいきます。せーの。ひねってアッパー。動きをよく見て。ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの。脇を締めて打っていきます。ワンツーいきます。せーの。ワンツー。軸をしっかりとイメージします。ジャブを戻しながらストレート。せーの。パンチが流れないように。せーの。ワンツー。これを早くいきます。せーの。ワンツー、ワンツー。右から上半身だけで打たないように。せーの。ワンツー、ワンツー。せーの。1、2、3、4。せーの。ワンツー、ワンツー。せーの。右、左、右、左。せーの。呼吸するのを忘れないように。せーの。アッパー立ちます。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。一回リズム On 取りま garde す le よ。 rythme. トントントン。 Boum, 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 boum. ツー、アッパー。リズムよく。 Allez, ワ on ン se ツー出します。 réveille. せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて。ワンツー。それで On は reste bien attentif せ aux ーの。 exercices. 1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツー。アッパー立ちます。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて。ワンツー、右アッパー。そう。せーの。上半身だけで打たないように。リズム。1、2、3。ストレート出します。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。 Merde, j'ai loupé. 構えて。ワンツー、アッパー。 Comme il était jaune sur une bande jaune, je l'avais pas vu. これで完成です。 Mais 頭 pas の中で grave. パンチを整理しましょう。いきます。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。 La même chose. 構えて。ワンツー、アッパー。ストレート。あと4回いきます。構えて。テンション上げましょう。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。構えて。ワンツー、アッパー。ストレート。そう。せーの。1、2、3、4、5。息を吐きながら。せ Super. ーの。右、左、右。 On ne mollit pas. 続けていきます。1、2、3、4。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。最後のパンチは力強く。はい、オッケーです。 Ouf. Pouvez vous remettre sur vos deux pieds. Respirez tranquillement, calmement. お疲れ様でした。このアクション On a fini le deuxième combo de la journée là. 苦手なアクションはレクチャーで練習しましょう。 Le level est un peu plus élevé que les séances d'avant, hein. Impeccable. 次は期待していますね。次がラストです。気合い入れていきましょう。フックコンビ1は Je vous laisse un petit peu de temps. Je vais aller boire en même temps que vous, si jamais vous voulez le faire. C'est très important de s'hydrater. では始めましょう。 気合を入れて頑張っていきましょう。まずは基本姿勢 Et ですよ。 on est reparti. 右足を下げ、体の向き右斜め45度。右手顎の横、左手顔の前。前、後ろ Allez, でリズムと on se met en garde sur les jambes, les mains au niveau du menton, 前、後ろ、前、 et on reprend un rythme d'avant en arrière. それでは右フックいきます。せーの、フック。ナイスパンチ。せーの、拳を肩 Si に vous ratez vos mouvements dès le début, c'est pas grave. フック。 L'important c'est d'apprendre, de voir comment on fait les 今 mouvements, 度はジャブいきます。せーの、ジャブ。 et par la suite on va s'améliorer. せーの、ジャブ。打って引いて。せーの、ジャブ。それです。まっすぐ伸ばして戻します。ジャブ。ワンツーいきます。せーの、ワンツー、完璧。せーの、1、2、パンチが流れないように。せーの、ワンツー、ジャブを戻しながらストレート。はい、ワンツー、ジャブ、フック足します。せーの、ワンツ
ンビネーションです。しっかり決めていきます。ワン、ツー、ジャブ、フック、それです。一回リズム取りますよ。トン、トン、トン、はい、ワン、ツー、構えて、ジャブ、フック、せーの、一発、二発、三発、四発、左から、ワン、ツー、呼吸するのを忘れないように。せーの、ワン、ツー、リズム、ジャブ、フック、せーの、ワン、ツー、最後のパンチは力強く、そう、二の腕を意識して。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、スイッチ。 Respirez 自分 bien. のペースで頑張ってい On きましょ change う。 de sens. リズムを作ります。トントントント On ン。 perd pas le まだまだ rythme. 序盤です。テンション上げましょう。それでは左フックいきます。せーの、フック、悪くないですよ。せーの、拳を肩の高さまで上げて。せーの、フック、拳を外側から大きく振っていきます。フック、今度はジャブいきます。せーの、ジャブ、かっこいいです。せーの、ジャブ、打って引いて。せーの、ジャブ、それです。まっすぐ伸ばして戻します。 Pour essayer d'être précis, imaginez une personne devant せー vous の、ワン、 et ツー、 vous visez le menton. せーの、1、2、 Comme パ j'avais ンチ dit が tout à 流れる l'heure, ように。せーの、 pour être ワン、 ツ précis et ー、ジャブ viser を en 戻しな face が de らスト vous. レート。はい、ワン、ツー、ジャブ、フック足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、コンビネーションです。しっかり決めていきます。ワン、ツー、ジャブ、フック、それです。一回リズム取りますよ。トントントン、はい、ワン、ツー、構えて、ジャブ、フック、せーの、一発、二発、三発、四発、右から、ワン、ツー、呼吸するのを忘れないように。せーの、ワン、ツー、リズム、ジャブ、フック、せーの、ワン、ツー、最後のパンチは力強く、それ、二の腕を意識して。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、はい、 Super. リズムに乗ってきました。 Ouf. On va changer やっていきます。 de 全身 sens. でリズムを取りながらタイミングよくパンチを打ちましょう。もう一度スイッチします。左足が前、右足が後 Faites ろで un す。 coup après l'autre. On respire correctement. リズムを作ります。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それではワンツーいきます。せーの、ワン、ツー、悪くな Mettez い les ですよ。 mains au niveau du menton. ジャブを戻しながらストレート。せーの、上半身だけで打たないように。せーの、続けて、ジャブ、フック足します。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、それ、ワン、ツー、リズム、ジャブ、フック、せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、せーの、常に腹筋を意識しましょう。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、ワン、ツー、ジャブ、フック、せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、ワン、ツー、2回、ワン、ツー、ワン、ツー、もう一度、せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、ワン、ツー、ワン、ツー、最後フックに変えますよ。ワン、ツー、ジャブ、フック、ワン、ツー、ジャブ、フック、そう。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、ワン、ツー、ジャブ、フック、完璧。あと8回いきます。構えて。あなたなら余裕です。 Allez, on peut y arriver. せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、さあ、狙って、ワン、ツー、ジャブ、フック、そう。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、1、2、3、4、せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、 Et pas grave. ワン、ツー、ジャブ、フック、リズム、せーの、一発、二発、構えて、三発、四発、呼吸をしっかり。せーの、ワン、ツー、動きは大きく、ジャブ、フック、リズム、左、右、左、右、落ち着いて。1、2、3、4、5、6、7、8、最後のパンチは力強く。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、トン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 、もう一回。せーの、ワン、ツー、ジャブ、フック、集中。ワン、ツー、ジャブ、フック、完璧。はい、OK です。熱くなってきましたね。 Ça commence à se corser. Bah oui, hein. Pas l'habitude de faire ça dans les autres capsules. 最後まで集
dans les autres vidéos que je vous ai proposées. Si c'est vraiment trop dur, vous pouvez revenir dans les vidéos d'avant. Aujourd'hui, je pense qu'on va faire un bon entraînement. せーのワンツー完璧せーのジャブを戻しながらストレートせーの上半身だけで打たないようにせーの続けてジャブフック足しますせーの Respirez normalement. ジャブフックせーのパンチ打つとき息吐いてせーの狙ってワンツーリズムジャブフックせーのワンツージャブフックせーの常に腹筋を意識しましょうせーの123456788ワンツージャブフックせーのワンツージャブフックワンツー2回ワンツーワンツーもう一度せーのワンツージャブフックワンツーワンツー最後フックに変えますよワンツージャブフックワンツージャブフックそうこれで完成です頭の中でパンチを整理しましょう Garde le rythme d'avant en arrière. せーの Bascule sur les pieds. ジャブフックワンツージャブフック落ち着いてあと8回いきます構えて Allez, テ courage. ンション上げましょう On y est presque. せーのワンツージャブフックさあ狙ってワンツージャブフック狙ってせーのワンツージャブフック Trop tôt. せーのワンツージャブフックワンツージャブフックリズムせーの1発2発構えて3発4発呼吸をしっかりせーのワンツー動きは大きくジャブフックリズム右左右左落ち着いて123456788最後のパンチは力強くせーのワンツージャブフックトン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 もう一回せーのワンツージャブフック集中ワンツージャブフックナイスパンチはい Ouf. Vous pouvez respirer tranquillement. このアクション苦手ですか苦手なアクション Ouais, c'est vrai que le crochet, il ne se valide pas, pourtant je fais le mouvement. Est-ce que le mouvement, je le fais mal? C'est pour ça qu'il ne le valide pas, ou est-ce qu'il y a un problème avec les Joy-Con? Je ne saurais dire. Mais le coach l'a vu, lui. Le coach a vu nos défauts. L'important, c'est de bien faire les mouvements comme il faut. On va faire les étirements finaux pour que demain, on n'ait pas des courbatures. Allez, faites des cercles vers l'avant, comme au début. Puis vers l'arrière. Vers l'avant. Puis vers l'arrière. Allez. On met une main sur l'autre. On lève le plus haut possible. Et on va de gauche à droite. Faisant des mouvements assez lents. Pas trop rapides. Il n'y a que le haut du corps qui bouge. Super. On inverse le sens des mains. Étirez tout le haut du corps. Et on recommence. Gardez les omoplates en arrière. Ça, c'est bon. On met les épaules derrière. On courbe le dos, on va vers l'avant. Les bras en arrière. Puis en avant.
Super. On va passer aux jambes. 左足を一歩大きく下げます。そのまま上体を斜め前に倒しましょう。かかとを地面につけて、頭とか Gardez か bien と le を一直 pied 線にします à よ。 plat 左 et 足 on の lève ふく le らはぎを talon. 伸ばしていきますね。足を入れ替えます On ね。 change de 右 jambe. 足を一歩大きく下げます。そのまま上体を斜め前に倒しましょう。かかとを地面につけて、頭とかかとを一直線にしますよ。右足のふくらはぎを伸ばしていきますね。 Ayez bien le dos droit. 手首や Allez, 足 on 首、 secoue les よく mains 動かしてお et きま les しょう。 pieds et les jambes et les bras. Et voilà pour la séance d'aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu. On va regarder vite fait リラックスできま le したか？ résultat final. 汗 Voilà. Nous avons 30 ans de fitness. Eh, c'était dur, hein? そうで Allez, す on va ね。少し tamponner だ la け journée 力を ensemble. 打って Donner un 今日 coup の vers ストレッチを devant. しましょ Et voilà. う。今 J'espère 回 que も cette やりきり vidéo ま vous したね。 aura お plu. 疲れ J'espère que 様で vous した。 avez bien suivi. N'oubliez pas aussi pour perdre des kilos, c'est pas vraiment franchement ça. Ça c'est plus pour dynamiser le corps et l'entretenir. Si vous voulez perdre du poids, c'est l'alimentation le plus important. J'avais parlé dans une autre vidéo du jeûne holistique qui m'a fait perdre quasiment 10 kilos en 2 jeûnes. Vous pouvez vous documenter sur le sujet et moi je vous dis à plus dans une prochaine vidéo. Ciao. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à liker. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à t'abonner.